media, print media, flex media rano jotono na hambai. Belai kene tini khatung mani shal, tongthong mani shal, sini YTF, totha Youth Tripura Federation ningai, tini oro thangrang bedek football, volleyball tei sini Chinese checker, rokseng tini bag laika sini Yubinagar ADC village ni amsayo. Amnono seng sini bubagra tei TT ADC. Ini CM sar tei sini ADC hafangni sakthar mungbai. Seng tei bu sikla salai rokno drug niyak niyokna ni bagui. Seng tei bu thangrang berego krak khaina ni bagui sengoro sports ni kwang mane seng distribution khailaika sini Yubinagar ADC village amsayo tongnai. Seng tini hare kami makuk kami tei mitleng kami wa seng bag laika. All press mino fai sapaka sini BC ningai Yubinagar ADC village ningai chairman boram gana Amar Prem Jamatia Mahasai tei sini ro fai sapaka sini Yubinagar ADC village ningai in charge sini boram gana Buddha Jamatia tei boro joto YTF joto no fai manja khaika sengamno nahar sini Tripura sarokno tei bu thungrang bedago tilangnani bagui tei bu korong kheti sanani bagui karon sini Tripura sarok kwbang mane korong jotono talent jotono ukti gwnang tongo sini Tripura sano tabok Sumdev Devarma hai sini international tennis thungnai sini Sumdev Devarma tak sini cricketer sini Monishankar Morarsing bo haike sini hasteni Tripura sarokno jotono ne thungrang bedago tei bu korong kheti sanani bagui Rengjak sijak kheti sanani bagui sini chung kisesa sikon sini distribution khailekha seng bonono seng hambai mar ho sini bubagrano tei sini edisini CM sarno sengna boskango tei sini YTF sini sikla bedek rokno sikla bodol no tei agok rona ni bagui sengno subadi tei seng amoko kaisang kesang nei musugo seng tongo no thansa tongkhangke sini Tripura sa tei rengmung bedago sok phainai sini YTF sini sikla bodol tei sok phainai rengjak sijago sok phainai hani bagui ne seng amapai khayai thak phlaya khayai seng bagnani thangai tongo boskango bahaino sini joto nukoningai catering bagnani thangai tongo tei sini bedrock tennis rock bagnani thangai tongo tei seng jeman sak tabo haina hai synthetic football ground bo khaijagui tongo Tulsiram kami hai sini Khoiplung ADC village hai tak sini Yubinagar bahaina hai synthetic football ground seng khailainani proposal rahai tongo boro jaga khailainai seng tabok jora naising laijak pia seng kisisa jora ma naisingnai tongmong sini Tripura sa thansa tongkhangke sini manthai bebak no mannai haini bagai seng jotono angko kusare sini Tripura sa seng thansa tongnani nangnai seng jotono khabak saklai tongnani nangnai hini kok kusare ne ani kisisa kok samane arano mathaka jotono na hamba